Helo, Lois Dafydd ydw i. Fi sy'n gweithio gyda Menter Patagonia yn 2011 ac yn 2012. O'n i'n byw yn y Gaiman ac yn gweithio yn y Gaiman, yn Rhelew, yn Olafon a Phorthmadryn. Ges i hefyd gyfle i fynd lawr i Gomodoro ac wrth gwrs i Esgel a Threfellyn yn yr Andes. O bosib, rhain oedd 2 flynedd gorau mywyd i, lle ges i gyfleoedd anhygoel a chwrdd â llawer iawn o bobl hyfryd sy'n bellach yn ffrindiau oes. Mod i'n wreiddiol o bentre Bow Street, ychydig y tu allan i Aberystwyth, dwi bellach yn byw yng Gaerdydd ers dros 7 mlynedd. Dwi'n gweithio fel is-gynhyrchydd i gwmni teledu Boom Cymru ym Mai Caerdydd ac rydyn ni'n neud rhaglenni teledu ar gyfer S4C. O ran beth dwi'n golli am y wladfa? Popeth. Yn gyntaf oll, wrth gwrs, mae'r bobl, chi i gyd, dwi'n gweld eich eisiau chi gymaint a dwi wedi bod mor lwcus i gael cadw mewn cysylltiad gyda llawer iawn ohonoch chi ac i gwrdd â chi yma a draw ers gadael yn 2012. Ac ar ôl pobl, mae gymaint o bethau eraill. Capeli, bwyd, diwylliant, jyst popeth. Felly Nadolig llawen iawn i chi gyd. Gobeithio gewch chi gyd flwyddyn llawer gwell flwyddyn nesaf. Ac gewch chi amser bendithiol dros y Nadolig. Gobeithio'n wir gewn ni weld yn gilydd eto yn y dyfodol. Felly Nadolig llawen a chariad mawr.